Ubwanzu bw'omuguzi omurubuli okubwatya nigo kuligirariwa n'ebigoro byonsi omwancho kuligirariya nigo tuligaiga sensemo ya nyosia gaiga nige university ya Kisii yabwatiranete Monet company ilikuwa nekianganko nyorore amorokerelyo ayaiga y'oburemi elyo nyarako bagwa gwesemya egente kema gwesekende ilikuwa nekianga oburemi ngosuka bore butyo igasomwa cyo muri nigo nakirega ase abanyira bebwatete bya kigima abanyira banyamira note abanyina bebwate kigima sensemo y'oburemi igo gaiga nimbwate omongino yomo yoro motenere nacho gotebe kyombe kyangereki ogaso gucakanira itari aho tebe kyombe kyangereki ntwara gwara 1 million ndega igomo ukire gaiga korate byangwaye niwe ndiamona selibaga nzasa maleta ende anake omuntu arori korunyamira no women sako egotoka nyamira aliye kerenyo no tubwate cyo office cheito ne aggregation yetu center nige gutoka ali nyandrema ase tokorosi chinyeni amona mabo inchera kimogo chirosya chinyeni chindo wa nyinjira fresh nabego nantu wa chinyeni ejitoro to kolete drying akara to chiomia nigo to koweka mache atogota 200 degrees twabeka mache ama ya togotire nande twabeka makendu moina kera chinyeni nchibwa chidaika chiaye chiko yera igonsaga nenagu nelinagu nemboga njiri ko yera at the same time twarusia sama macha yaiga agotogota twa dip ase amacha ya makendu asidaika chiaye to kurusoro twamanya kuomia twaira ase machine ntubwate igotari chigotogota liko bunangeni chinde chonse yaya igotokubeka nande tubeke tubunenet twa dip asa macha ali asidaika chinyeni chiria according na texture ye chinyeni twamenya kurusio asa macha ya gotogota twabeka asa macha yega makendu kurwa asa macha makendu bono twabeka ase display ase togo chi atana naiga egere chikamuke cyamenya ko wase dryer bono charge ko dried chingeni echekera kwa chikole bego muntu kagoira mwaye bono ugote kurwa na irire ngo chinta itenchi kolia na kingo chikoyeka chingeni echimwane bakatiji wanta chiba chindo chinyeni echento neba nkelinga aiga samacha tobega tagotogota ntwabeke chumbiororo echumbi yega nige guchiko preserve chinyeni echi nchisaleka na ene nchigunda ko mona nde chumbi yega ige guchiko mege chinyeni echiga chimaintain kala yaye obo machani bwaye bona kera uchugure chinyeni echiga igo kuganda chinyeni echi aido chibeka amache ime chitogotake umanye gukaranga because njigiyete bose obeke bifaa byose byo gukaranga riri gwakorire obeke chinyeni chiri chigotogotake ego oyijore orugorage kwasa chire bunangeni chinde chonse kawaida twachire gaiga nindo chino obosimbora musino bogoruga gosino bwakyo obosio boiga ekero twa omiri chinyeni echi bono tubwate machine yeta ase aggregation yeito machine togosio bosie bono boiga mbwate goka no bosie bwe chinyeni chinsaga bono ntaitenda akora test igunga chinye body ye chinyi chinsaga ngwansere gosetari yari gwansa igo tete kuma chinsaga gose nakyo tutete ko eneki igo chinsaga ngorosi kuchiro gose bono igo nabongo bono echi yekire kwanza igo chiomiri bono chiasirwe komentoro monto nke igo nandarali ekero ratoko kone kwa bere kana igure ngechianza mono bono echi nakyo buya chire tote byango bono igo kobekero mwa na kibono mono bono se body ye guchiriro bokima ekero otaigwetu yege chinyeni nabo gora body onye bege mwa nyomba ibera kwa gori gusina nyama kwa gora gusina enswe okarange otaigwetu yege nyeni igo kurusige chiko era bwate familia ne kya twangana nabo kurusige chike kama gose bibere obeka so musori orio bone kero koragera igoriete nyama okari ne chinyeni na inde to kinona abana bakembaro bari batanzi tikori chinyeni igo koranga nyama ya wakaranga obeko musori yanyu beke boda ye chinyeni aso musori oria omwana ordinary rire chinyeni kuna naye kwaria kero kwiyeka narorenga kwanza koso monto morwaire
naro ruwari terekini okuganiri ali chinyeni ta kunyara gutakuna bone na bagutumia bode yika mubekera tubune boda igoto guchirichio kana bukuma goikoburu kana niye seme sori yende ne banga nori igora ali obonge bwaye because buno gotongeri gara bagotongeri boro obonge egere chiu karenga ne chinyeni to chinde na reproducer ya negali Victor Bangi ago chiokana ngare ta kulinsaga ngachiri chindro nkatoka to bantu mugorere chiga bode ara chiara ali yake gotorore ngana to tebiri chibunga ngwansa chiri bodo ora tebya ngigoro yobo bana to bwata na mabo banaro obo bambwata ko kwana ni go bori fresh obo boiga na ubweka ino wa mabo bali tu are gotema kare except rero goranga imigondo yetu ya chiega kia na inde aita gusembiro bia ariko gera mabo baya babono mbiri koba nanda at least bia ko base ebirubo bono ebirubo rero na matuforia gwa kororo bono babo boiga igo bori part of villages ne chinyeni abo kubwato gende oru tubore epanet yiga ya maboba osamnyora nebike obeke getungu kia chinyeni ne chinyanya oi okarange chiye ori buna chinyeni chinde chons igona bobenga ngi chiri chons ko tikando chemborali no bonde mbora nabunare korambali oboiga ni goboro boba buomirie kuna boriga mbori boke oboiga igobore chipanet echisano igekere panet yeko ni 200 bono boiga boko ni 1000 akaiga no bonge bori chipanet echisano isana mbore ngano oboko liera boire goetanio because obore fresh oboiga bwa kamukire mpaka abokete nandi nyorange kero chigo karanga bono kwenda buri bobote boira ne shepu eri kwari kunachariria okobeka riko mwancho murigereria no gendete korora aya gendete koro kigwa gosobo semia ugendete kwene kigwa gaiga sense meiga nandi nki mukeri mubwate torachigokora togende sense moyende chinyeni fresh njira tibona batwara batanga na wene fresh na chiro chinyeni chigekara to gusimeka igo to gusimeka amono obu oyo bori tokoro sinka tari gweduka bori tokoro kanga compost manure na butokorosia yamanya kogera rito lyamanya ko bari nene iga igo ngato gocha gusimeka no obu oyo bosaigo gosasara ataka eri obumanya ko twara rito linene igo nani chinyeni komenya asege kigetamba sokwa woika osimeka amono obu oyo bori buo tokorosia senga wetani obweduka ubweduka borora singe yo kongiemeri lakini oboiga butokorosi bwa ebinto binde byanka bia amato na obuyo bw'echiombe igo bokogera chinyeni chaitu chiegeka kwa nandi chatwara nonya nafingia tebona igo tutebe nga chingeni na bachiba chimbese na chiba chiri fresh mbiya chire na chiba chinyomo mbiya chire kero monta kwa chingeni chinga ko banga yakoire na baguchiumi tebona mbiya mona ende kero chiumi go bone chino na to bakogenda sinse chisiko na bokonyora chiko genda buya mbiya mona sana asogo twanchira bono ninkanetie turagenda sense moyende igo bono aso mwachu muri weta seni yetu kya Ndizi TV nigo togenda tugusanga te abamanyi koruchinsemo imige gaiga asibagane to tumanya mange igoro yoboremi bose chinchera to gwanta kubwatia elikonyoranga oboremi no bonda nakiko yara botame to kubwatia oboremi no bonda na eli tukolia lero obondo buni go twaboretere wika sensemo ya nyosia eyiye gotoka imeye bunge ya nyali bali chache county ya Kisii asa marokera ligwetera university ya Kisii yabwateranete n'ababwatani koruchi company elikuwa nekyanga aye omurigereria weta seni yetu kya Ndizi TV anena muno muremi ngonyorore obumanyi bwekerengo keiguru mbuye mona sana aseto ikira setenti ya ugaiga ningependa sana kujua wewe ni nani na vile vile utueleze hapa hii tent yenu ninyi ni kina nani na vile vile mko na product zipi kwenda kwa watazamaji wetu. Jina langu naitwa Matthews, kwa na company ya Provet. Provet ni company moneko dina quality. Quality ni kero muri mali muri yatali. Kwa bekeli ya salia umugondo. Nitakiro nyole na iri salia ya kurwa ase yendo kwa beka mugondo. Igo ntubwate amaoyo tugatwara chichumbi chichombe, chichumbi cha mabere ni chichumbi cyoko okogera chichombe chinure. Kurwa buzo gatwara oli ya sana likoro kuda boutique. Ebinara bya tero mu cyano muno especially ase usi yeito iri ori ko kuda boutique bwata mayo ya bere ime ya yo litangane le goite binara bya kabene le goita magena
igo nende kabekura mafuta ime mafuta ya konya rio gori gutara buya paka ase kenera karometo muno igo double tikego itebinera beyond pipa ka amatusi na biri binera biri bikise bitari go kubwango mono bikore masense moya ye bigoti wetani go boyo boito tubwate boyo boito bo to chaka no boyo bokoro ku Algreen abo boyo boli wole latest oso boyo boli bwa technology isaini boyo bokorero butukibogaika tukamanya inki ekemeri getagete tukamanya inga kie kemeri gekoragerigwa kuna bono tubwato boyo bokoro ku Plan B no boyo bo chakia kemeri kerigeke egasi ya mono ni starter no gokonya ne chubariro go twara yo korokereria sample kolendo boyo wonyene na oboreiga na bokoro ku Plan B egasi ya na gokonya kemeri kerigeke gipiki bwango nendeke yeche bwango wetani ombi bwate gento goro ku humic acid ime gokonya sense mo control acidity erase eriraba usase kemeri tugacha uboyo bwa kabere bokoro ku Algreen High Nitro no boyo bokorosia amato egasi ya no korosia amato na mwigore nitrogen egasi ya no guadress ya amato korosia matari ara morora matamaya mwana to gutumeka sense mo ya linagwa suguma cabbage chingende ose kemeri kende yonse geta etamato oko bakibwate madini eri okorosia amato akoruku nitrogen ere ya 42 wetani one bwate humic acid ninde gatwara na chi anti stress ime ato guchiruka chi stimulants amadini eri akorenda kemeri wetani ondo bwate muchando mono ase bimeri biri bigosicha kwekabira asegete kwanyora ebimeri bikwarore bisicha bya bisicha bichoranze tubwato boyo bokoro ku bonzin egasi yana kokonya ebisicha bicha sobonge nende litange ebisicha tibi basa kwaruka onelio baliya anamalo na chingende ekawa ene oboyo bya sana asenza mwa kokonya kolete ebisicha na utange ebisicha tibi basa kwaruka wetani ondo bwato boyo bole NPK kere special kemeri ekire stage ya flowers konyoro nyo bone getagete endagere nyinge NPK ente getane go korana gokonya crosseri emeri singenje milbaro ne amanero onje kemeri kyabere kanene wetani ogia konya sinza mwa crosseri kemeri amato na ya mana sana ase kemeri amato na restos no ejiko no endagere crosseri wa wetani ogia konya sinza mwa cha crossia matunda matunda acha crossi ngora so oboyo bugabwa bokoro ku Algreen super sense to koburga no boyo bokoro ku Algreen bonzin edine turagere kemeri kenore na indike gotobia bugakonya sinza mwa koreta ebisicha na gutanga ebisicha mbiaroka bugakonya sinza mwa balance kemeri keragere gotobia igo application no kimotagwa apply ejogeyiga na kia kulipima na kia kumanya gosemo mwamuri bipimo unetaka oboyo bwa Algreen jet technology mubwate amaereso yo gupima maega yae narita maeresa abo aboko begase lita 20 kolende no beko bonge tibo gukora kende esenge njombole control de nega ngekoro ku gel technology latest technology ya agriculture no boyo na boro mbolikire onspia mo onspia Algreen bali gete measurements ngake wena ko butumeka tocha se asense mo yo korosia matunda tubwato boyo bokoro ku Algreen super K egasi yabo konya no korosia matunda aba manene lementera matunda obwansu nende kumentera matunda ekale lengi ayo koneka amatunda abuna ekawa chinyanya chi watermelon na matunda ne mange chi mango chonse no chigotoka asense mo yo korosiu ne yo koro ku super K egasi no koros purity yeri tunda itunda linene liya itunda liwanza litunda liwate kalengia ine gasi ya super K tugacha asense mo bali mimbara ko nyara gwate umuchando especially asense mo matunda weka asegete nsachinda abamao nsachinda atwara okugunda tokoroga prosomendro tigoraria osense ali kwanya ori bose tenjiragete tubwate oboyo bokoro Algreen magical ne calcium nere gokora asense mo gokonya kemeri gitibi ke basa gutwara prosomendro na konya chinguru chinyinge asense mo yobugima oboro bya kemeri togotumeka Algreen magical wetani go ntubwata samangana yo bokendu tubwate lyo likoro kukaba kafeli bwate chinguru chinyinge asense moyo gotanga na kobwenya kemeli especially gari kia ruarire togosekerekera tara ruara igeke kebwata malio kabere me ari olitangani nelyo korusho muchando lyoleme elyo lya kabere nelyo gotanga akemeli kebasa koruara kerwa tumekire liga elikorusho kemeli kibuya nende ndira narana na iraba ya Africa go abale bospi bagotumekere liga ase chinyanya chinyanya chigotwara mutomo komwe biasi chingende
kava egokora buya sana kava iguru company ya Truvet tugatwara sinare kemeryo konyara kya chekere koba yatwara obobosu tokoro karasti asige songo kwanyara mataga beira ngobosu achakire gutwara sports tugotumekere gori koro kuteda asenza moyo kurushomo chandoyo igotera nere ori obokendu ose fungicide igo curative na gawe preventive ntubwate binte binge kabisa tubwate ori koro copra mix mone to kuritumeka sekawa ko control oborero bokoro ku CBD no borero bo goiteka sana bwakabwagara muri mitako gesa kawa ya ebuya nengo chenjirire amatoye kawa aba green esengeje ya production igo togotumeka copra mix yes wetani igo nechumbile to twate banere yo koro ku Truvet Supreme nechumbie ngeo ko ndra ngombe asenza moyo konyeretera mabere na ngombe iri goro watumikire chumbia Truvet Supreme o kamange metienyene ngombe ikwanyara achira seyeli ente tora bwatiraga gobu elinda kifucha sensomo yende igo bono somwa chumuri yabweta sene geto kyandizi TV nigo togenda gusanga igega nigo tuberere nayo mo gobose omumanyi kuru Truvet ne company ya gochire kigima eriri chibugo cha sole ekara okoretera amoyo ya akonya ebimeri byao nabo igo ngo norochege ganda bwate chichumbi nachikwanda gutumanya agia amange igo tubwate sene kano yete ya Facebook Ndizi TV digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetera sena beyo erase screen yawo gabo erinde ya kuba togusanga asobwamo aigano tokora omorobere yiga serikali rero ko nanko ntoganda gusanga mangi ko kibosyo agatono yo minto tumanyenga narajali bagenda te gusiba bwate akerto ko endra omorobere yiga Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwana bwembe magatebyo omwana bwenguko ngaye omuntu okoro kwa omwibi aba arikoro kwa omugusi naende noyo omanyete naende gatware korang'ana bare gokwana na Nyasaye omwachingu okore ebintu kyarorekana ase abantu bonsi omunyibi omureti chingige na noyo orenge kwebirari abantu bari kwiba chombe kyabagaka batugete bari gusuka bagende kiarenga ari wakanwesa gitarengo utege ntare ga unichinyama ngore ne byare wakan kende nkiarenge ndonyore ko hewa yare ko ego semori munare koteba noyo nere bwichingi nabare ko gare gukireta ereta ari gusabwa abantu mbare ko musaba ngatoretere chingi ni chinyinge chiche munabona ko rwaye byo biri moko rirora kachi kuri byo yoba omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba notisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligiriria bwe televishoni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero mgeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire
ati n'abasaki baito baikasuri na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mang'ana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio ubwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka usenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu ubwo mubero na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate gwetera senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net ili guturigireria na bwigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwana bwembe magatebyo omwana bwenguko ngai omuntu okoro kwa mwenyevi abare koro kwa umugusi naende no omanyete naende gatwale koranga na bare gukwana na Nyasaye omwachingu okorege into kyarorekana asa abantu bonse omunyibi omoreti chingige na noyorenge kwebirari abantu bari kwiga chombe cyabagaka batugite bari gusuka bagende kiarenga ari wakanwesa gitarengo otege ntarega unichinyama ngore na piare waka kende nkiarenge ndonyore ko ewa yare ko ego semoli munare koteba noyo nere bwichingi na bare ko gare guchireta ereta ari gusabwa abantu mbare ko musaba ngatorete chingi ni chinge chiche munabona kurwa ebyo biri moko mokorira kachi kori byo ale mangae mwana bwenguka gatebyo Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio ubwo komenya okuya bwo bwiga
tutebe abantu abanene boka gose none muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora. Umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwanchumurigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na boigo gusonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyoranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi omwancho kurigereria nigo turigaiga sense moya nyosia gaiga nige university ya Kisii yabwatiranete Monech company ilikuonekya nganko nyorore amorokererio ayaiga yoburemi rio nyarako bago gwesenia egente kema gwasekende ilikuonekya nga oburemi ngoska bore busyo igaso mwacho muriga nigo na ikirega ase abanyira bebwatete bya kigima abanyira banyamira not abanyina bebwate kigima sense mu yoburemi igo gaiga nimbwate omongino yomo yoro motenere nacho gotebe kyombe kya ingereki ugaso guchakanira itari aho tebe kyombe kya ingereki ntwara gwara se million ndiga igomo
uchire gaiga korate bya ngwaye niwe Bia mona selivaga. Sasa maleta ende anake mtu arori korunyamira no women sako. Egotoka nyamira alie kerenyo. No tubwate chi office chetu ne aggregation yetu center nige gutoka ari Nyandrema. Ase tokorose chinyeni amona mabobo. Inchera kimogo chirosya. Chinyeni chindo wa kinjira fresh. Nabego nantu wa chinyeni ejitoro to kolete drying. Ekero to chiomia nigo to koweka mache atogota 200 degrees. Twabeka mache ama ya togotire na ndi twabeka makendu moina. Kera chinyeni nchibwati chidaika chiaye chiko yera. Igonsaga nenagu neri nagu nemboga nchiri ko yera at the same time. Twarusia sama macha yaiga agotogota twa dip ase amacha ya makendu asidaika chiaye tokurusoro twamanya kuomia twaira ase machine ntubwate igotari chigo togatari ko bunangye ni chinde chonse yaya igo tokubeka nande tubeke tubunenet twa dip asa macha ali asidaika chinyeni chiria according na texture ye chinyeni twamanya kurusio asa macha ya gotogota twabeka asa macha yega makendu kurwa asa macha makendu bono twabeka ase display ase togo chi atana naiga egere chikamuke cyamanya ko wase dryer bono charge ko dried chinyeni echekero kwa chikole boigo muntu ka koira mwaye bono ugote kurwa na irire ngo chinta itenchi koria na kingo chikoyeka chinyeni echimwane bakachichi wanta chiba chindo chinyeni echento neba nkelinga aiga samacha tobega tagotogota ntwabeke choviororo echumbi yega nige guchiko preserve chinyeni echi nchisaleka na ene nchigunda kubwa mona ndi chumbi yega ige guchiko mege chinyeni echiga chimaintain color yaye obo machani bwaye bona kero guchigwire chinyeni echiga igo kuganda chinyeni echi aido chibeka amache ime chitogotake umanye gukaranga because njigiete ose obeke bifaa byose byo gukaranga riri gwakorire obeke chinyeni chiri chigotogotake ego oyijore orugorage kwasa chire bunangye ni chinde chonse kawaida twachire gaiga nindo chino obosimbora osino bogoruga osino bwakyo obosio boiga ekero twa omiri chinyeni echi bono ntubwate machine yeta se aggregation yeito machine togosio obosie bono boiga mbwate goka no bosie bwe chinyeni chinsaga bono ntaitenda akora test igunga chinye body ye chinyi chinsaga ngwansere gosetari yari gwansa igo tete ko machi saga gose nachyo tutete ko eneki igo chinsa ngoro sikuchiro gose bono igo nabongo bono echi yekire kwanza igo chiomiri bono chiasirwe ko mentoro monto nke igo nandarali ekero ratoko kwani kwabere kana igure ngechianza mono bono echi nachyo buya chire tote byango bono igo ko bekero na kibono mono bono se body ye guchiriro bokima ekero otaigwetu yege chinyeni nabo gora body yo nyebeke mwa nyumba ibera kwa gori usina nyama kwa gora usina enswe okarange otaigwetu yeke nyeni igo kurusige chiko era bwate familia ne kya twangana nabo kurusige chike kama gosebibere obeka so musori orio bone kero koragera igoriete nyama okari ne chinyeni na inde tokirona abana bakembaro bari batanje tikori chinyeni igo korwo karanga nyama ya wakaranga obeko musori yanyobeke boda ye chinyeni aso musori oria omwana ordinary orire chinyeni kuna naye kwaria kero kwiyeka narorenga kwanza koso monto morwaire naro ruare terekini oguganeiri ali chinyeni ta kunyara gutakuna bone na bagutumia boda yega mubekera tubune boda igo to chiri chio kana bukuma ko ikoburu kana ni ase mesori ende ne banga nori igora ali obonge bwaye because buno gotongeri gara bagotongeri boro obonge egere chiu karenga ne chinyeni to chinde na reproducer ya ne gali Victor Bangi ago chio kana ngare ta kulinsaga ngajiri chindronka to bantu mugorere chiga ara tiara ali ake gotorenga na to tebiri chibunga ngwansa chiri bodo tebya ngigoro yobo bana to bwata na maboba naro obo bambwata ko gokwana ni go bori fresh obo boiga na ubweka ino wa maboba ali tware gotema kare except rero gorange megondo yetu ya chiega kia na inde aita gusembiro bya ariko gera maboba yaba bono mbiri koba nanda at least bira ko base ebirubo bone ebirubo rero na matufori agwa kororo bono bobo boiga igo bori part of veggies ne chinyeni nabo kubwato gende oru tubore epanet yega ya maboba osamnyora nebike obeke getungu kia chinyeni
ne chinyanya oi okarange chiye oli buna chinyeni chinde chonse igona bo benga ngi chire chonse ko tikando chemborali no bonde mbora nabunale korambali oboiga nigo boroboba buomirie buna boriga mbori boke oboiga igo bore chipanet echisano igekere panet yeko ni 200 bono oboiga boko ni 1000 akaiga no bonge bore chipanet echisano isana mbore ngano oboko liera boire goetanio because obore fresh oboiga bwa kamukire mpaka abokete nandi nyonge kero chigo karanga bono kwanda buri bobote boira ne shepu eri kwari kunachariria okobeka riko mwancho murigereria no gendete korra aya gendete koro kigwa gosobo semia ugendete kwene kigwa gaiga sense miga nandi nki mukeri mubwate turachikokora togende sense moyende chinyeni fresh njira tibona batwara batanga na wene fresh na chiro chinyeni chigeka to gusimeka igo to gusimeka amono obu oyo bori tokorosi katari bweduka bori tokoroka nga compost manure na butokorosia yamanya kogera rito lyamanya ko bari nene iga igo nga to gocha gusimeka no obu oyo bosaigo kosasara ataka eri obumanya ko twara rito linene igo nga nani chinyeni komenya asege kigetamba sokwa woika osimeka amono obu oyo bori bwo tokorosia senga wetani obweduka ubweduka borora singe yo kong'emeri lakini oboiga butokorosi bwa ebintu binde byanka bye amato na obuoyo bwe chiombe igo bokogera chinyeni chitu chirigeka kwa nandi chatwara nonya nafingia tebona igo totebe nga chingeni nabo chiba chimbese na chiba chiri fresh mbiya chiri na chiba chinyomo mbiya chiregero monta wa chingeni chinga ko banga yakoire na baguchiumi ebona mbiya mona ende kero chiumi ubone chino na to bakogenda sinse chisiko nabo konyora chikogenda buya mbiya mona sana asogo twanchira bono ninkanetie turagenda sense moyende igo bono aso mwachu muri weta seni yetu kya Ndizi TV nigo togenda tugusanga abamanyi koruchinsemo imige gaiga asibagane totumanyia mange igoro yoboremi bosechinchera tugwante kubwatia elikonyoranga oboremi nobonda nakyo kogera botamete kubate oboremi nobonda na elitu kulia lero obondo obuni gotu abaretere wika sensemo ya nyosia eyiye gotoka imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii asamaro kerali gwetera university ya Kisii yabwateranete n'ababwatani koruchi company eliko nakyanga aye omurigereria weta seni yetu kya Ndizi TV anena muno muremi ngonyorore obumanyi bwekerengo keiguru mbuye mona sana aseto ikira setenti ya ugaiga ningependa sana kujua wewe ni nani na vile vile utueleze hapa hii tent yenu ninyi ni kina nani na vile vile mko na product zipi kwenda kwa watazamaji wetu. Jina langu naitwa Matthews, niko na company ya Provet. Provet ni company moneko dina Kuriti. Kuriti ni kero muri mai muri yatali. Kwa bekeli ya salia umugondo. Nitakiro nyori na iri sekeli ya kurwa ase ngendo kwa umugondo. Igo ntubwate amaoyo tugatwara chichumbi chichombe chichumbi cha mabere ni chichumbi cyoko okogera chiombe chinure kurwa buzo gatwara oli ya sana riko kuda boutique ebinara na bya tero muchano muno especially ase usi yeito iri oli kuda boutique bwata malyo ya bere ime ya oli tangane lyo goite binara lya kabene lyo goita magena igo nendere kabe kura mafuta ime ya mafuta ya konya lyo oli gutara buya paka ase kenera karometo muno igo da boutique goite binara bionse pipaka amatusi na biri binara biri byekisese bitari go kubwango ono bikore masensemo ya ye bigoti wetani go boyo boyo tobwate boyo boyo to chaka no boyo koro ku algreen abo boyo boyo latest oso boyo boyo technology isaini boyo bokorero butukibogaika tukamanya inki ekemerige tagete tukamanya inga kiekemeri koragerigwa kuna bano tobwate boyo bokoro planda B no boyo bo chaki ekemeri kerigeke egasi ya mono ni starter no gokonya ne chubari go twara yo korokereria sample kolendo boyo wonyana na oboreiga na bokoro planda B egasi ya na gokonya kemeri kerigeke yepiki bwango nendeke yeche bwango wetani ombi bwate ngendo go kuyumi acid me gokonya sense mo control acidity erase eriraba
usase kemeli tugacha ubuyo bwa kabere bokoruku Ali Green High Nitro. Ali Green High Nitro nubuyo bokorosia amato igasia ino korosia amato na mwigure nitrogen igasia ino gwadresia amato korosia matari ara morora matamaya mwana tugutumika sensemo ya linagwa suguma cabbage chingende ose kemeli kende yonse geta etamato uko bakibwate madini rio korosia amato akoruku nitrogen ere ya 42 wetani one bwate humic acid ninde gatwara na chi anti stress imeato kuchiruka chi stimulants amadini ria korenda kemeli wetani ondo bwate umuchando mono ase meri biri bigosicha kwe kabira ase kwanyora ngebisi ebimeri bikwarore bisicha bya bisicha bichoranze tubwato buwe bokoro ku bonzin egasi yana kokonya ebisicha bicha sobonge nende litange ebisicha tibi basa kwaruka oneli ogaliya anamalo na chingende ekawa ene oboyo bya sana asenza mwa kokonya kolete ebisicha na utange ebisicha tibi basa kwaruka wetani ondo bwato buwe bole NPK kere special kemeri kire stage ya flowers konyora ngabone getagete endagere nyinge NPK ye entegetane gukora no konya kukroseri emeri singenje milbaro ne amanera onje kemeri kyabere kanene wetani ogia konya sinza mwa koroseri kemeri amato na ya mana sana ase kemeri amato na restos no ijiko no endagere koroseriwa wetani ogia konya sinza mwa cha korosia matunda matunda acha korosi ngora so oboyo bugabwa bukoro ku Ali Green Super Sense to koburga no oboyo bukoro ku Ali Green Bonzin edine turagere kemeri kenore na indike gotobia buga konya sinza mwa koreta ebisicha na gutanga ebisicha mbiaroka buga konya sinza mwa balance kemeri keragere ke gotobia igo application nake montago apply ejo heliga na kia kulipima na kia kumanya gosemo mwamure bipimo ngeta oboyo bwa Ali Green Jet Technology mubwate amaereso yo gupima maiga yae nari ta maeresa abo aboko begase lita 20 kolende no beko bonge tibo gukora kende esenge njombole control de nega ngekora ku Jet Technology latest technology ya agriculture no boyo na boro mbolikire onspia mo onspia Ali Green bali gete measurements ngeke wena ko botumeka tocha se asense mo yo korosia matunda tubwato bwe bokoro Ali Green Super K egasi yabo konya na korosia matunda aba manene lementera matunda bwansu nende kumentera matunda ekale lengi ayo koneka amatunda abuna ekawa chinyanya chi watermelon na matunda ne mange chi mango chonse no chikotoka asense mo yo korosi ne yabo koro Super K egasi no korosi kuriti yeli tunda litunda linene liya litunda liwanza litunda liwate kalengia ine gasi ya Super K tugacha asense mo bali mimbara konyara bagwate umuchando especially asense mo matunda weka asegete nsachinda abamao nsachinda atwara okugunda tokoroka na prosomendro tigoraria osense ali kwanyore libo setenjira gete tubwate obwe bokoro Ali Green magical ne calcium nere gokora asense mo gokonya kemeli gitibi ke basa gutwara prosomendro na koke konya chinguru chinyinge asense mo yobugima oboro bya bwe kemeli togotumeka Ali Green magical wetani go ntubwata samangana yo kendu tubwate lyo likoro kukaba kafe liwate chinguru chinyinge asenza moyo gutanga na kubwenya kemeli especially gari kia ruarire tego sekereke tara ruara igeke kebwata malyo kabere meali oli tangani nelyo korusho muchando lyo leme lyo oli akabere nelyo gutanga kemeli kebasa koruara kerwa tumikire liga likorusho kemeli kibuya nende ndira narana na iraba ya Africa go abale bospi bagutumike liga ase chinyanya chigo twara mutomo komwe biasi chingende kava egokora bya sana kava igure company ya Truvet tugatwara sinare kemeli konyara kya chekere koba yatwara obobosu tokoroka rasti ya segesongo kwanyara amataga bera mobosu achakire gutwara sports togotumike lyo rikoro kuteda asenza moyo kurusha muchando uyu igoteda nelyo oli obokendu ose fungicide igo curative na ndikabe preventive ntobwate binte binge kabisa tubwate lyo rikoro copra mix mone tokoritumeka sekawa ko control ubolero bokoro ku CBD no bolero boko itekawa sana bwaka bwagara muri mitako gesa kawa ya ebuya nende ngo chenjirire amatoye kawa aba green esenge ya production igo togotumeka copra mix yes wetani igo nechumbele to twate banere yo koro ku Truvet Supreme nechumbye ngeo ko ndera ngombe asenza moyo konyeretera mabere na ngombe iri gorwa tumikire chumbya Truvet Supreme o kamange metienyene ngombe ikwanyara ya chira seyeli ente tora bwatiraga gobu elinda kituo cha sense moyende
igo bono aso mwancho muri bweta sene geto kya Ndizi TV nigo tugenda gusanga iga nigo tuberere nayo mo gose omumanyi kuru Truvet ne company ya guchere kigima eriri chibu cha sole ekara okoretera amoyo amoyo ya akonya ebimeri byao nabo igo ngo norochega igamba bwate chuchumbi nachikwenda gutumanya ajia amange igo tubwate asemekano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetera sena beyo era screen yao gabo erinde ya kubato gusanga aso bwamo aiga no tokora omurubiri wiga serikali rero ko nanko ntogenda gusanga amange ko chibuso agatono yo minto tumanyanga narabyali bagenda te gusiba bwate akarito ko endera omurubiri yiga